Esi sigqeba umsebenzi waso ukuqinisekisa ukuba iphiko lolutsha lubamba inkomfa yonyulo yaye kungoku nje liphungulwe inani laso laba ngamalungu ayi-28. Isithandathu kubo sigxothiwe kwesi sigqeba kuba kusithiwa iminyaka yabo yobudala ingaphaya kwaleyo iqingqiweyo yephiko lolutsha. Ebutsheni bale nyanga usekela nososiba jikelele weANC unkosikazi Jessie Duarte wasungula uphando oluza kujonga iminyaka yala malungu esigqeba sethutyana seANC Youth League. Deputy Secretary General has since identified the 6 comrades who do not fall within the bracket of below 35. Those 6 comrades have received the letters from the DSG asking them to excuse themselves from the structure. Umhlawuli uwabhebhethile amabango ukuba esi sigqeba sethutyana sigcwele abo boyanyaniswa nomongameli weANC umnumzana Cyril Ramaphosa. There are no Cyril Ramaphosa and Ace Magashule camps. Esi sigqeba sethutyana sijongene nemicimbi yeANC Youth League sele siwushukuxile umba wenkomfa yonyulo yeliphiko lolutsha yaye iinkcukacha ezipheleleyo ziza kubhengezwa kungeentsuku zatywala.